Fogata encendida. En estos días fuimos a un camping. Hermoso el sitio, bellísimo, un grupo grande. Y me enfermé, me resfrié y en medio de ese resfrío quería hablar de que estaba resfriada, que me sentía mal, o sea, que quería enfocar todo hacia ese lado, hacia lo que sentía, lo que de verdad me estaba pasando en ese momento. Hasta que empecé como que a soltar, porque está bien sentirse mal, está bien bajar las defensas para vivir esas cosas que normalmente dejamos atascadas adentro y que en algún momento se destapan. Eso está bien, sentirse mal, alguna emoción que vivirle, una tristeza, un enojo. Inclusive esos resfriados o cualquier dolencia hay que pasarlo y vivirlo, pero sin olvidarse de que la fogata está encendida. La fogata estuvo encendida todo el tiempo, porque en medio de ese malestar podía disfrutar los árboles, la brisa, una lluvia que cayó maravillosa. Estaba con la fogata encendida. Y adicional a eso, muchas personas, familia, amigos, que estuvieron allí. Oye, ¿cómo estás? ¿Cómo te sientes? ¿Qué deseas? ¿Qué quieres? Eso es tener la fogata encendida. Los invito a eso, a siempre mantener la fogata encendida. ¿Qué es eso? Enfocarnos en esas cosas maravillosas que suceden y no enfocarnos en aquella necesidad, en aquello que en el momento no tenemos o en aquello que estamos pasando que bueno, que no nos da otra luz más que ver que estamos enfermos, vernos qué pobrecitos somos, vernos desde esa necesidad. No olvidarnos que siempre está esa fogata encendida, ver lo positivo que hay en medio de todo. Siempre hay algo que ver, siempre hay algo que disfrutar, siempre hay algo que agradecer. Así que mirada interna, fogata encendida. Feliz, ¿saben qué? Hoy.